Croeso nôl i chi, ni'n y gegin nawr ten gyda Dan, ac o dy flan di Dan, mae'r ham perta wedi gweld ers tro, os ga i ddweud. Ham fach. Waw. Na, bysen i'n mynd, twlpyn fach o ham, a ma' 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 rind y stwff arno fe, ma' netyn fach rhwng nhw i dala fe at ei gilydd. Gallwch chi gael e heb y netyn arno fe, a wedyn jyst i clwmu fe, neu gofyn i'r cigydd i wneud e drostoch chi. Ond mae rhaid ti gael rhywbeth i ddala fe at ei gilydd. I dala fe at ei gilydd tra bod yn coginio. Os chi'n moyn dala'r siâp 'na, unwaith bod e'n coginio, mae'n caledu ac yn dala'r siâp i chi. Achos ti'n 'mod, ma' ham yn rhywbeth 'yn ni gyd yn lico adeg Nadolig, t'mod, fi'n fel sa dim digon o gig 'da ni ar y twrci. Ie, ie, ie. Ond t'mo' ma' rhywbeth bach ychwanegol on'd yw e? Change fach. Change fach, ie. Ffansi. Stwff yn un efo rhywbeth arall ie. Ie. Rhaid ga'l ham. Ond ie, beth ni'n myn' i paratoi yw'r ham. So dangos i chi nawr shwt i paratoi fe'n gynta. Be' ni moyn neud yw adio bach o flas ar y ham. So cloves fach s'da ni fan 'yn, cloves cyfan, a be' ni moyn neud yw dodi'r cloves mewn i'r cig, oce? Os os odi'r rind yr haenen tene 'ma o crôn dal ar y ham, chi moyn gymeryd rwbeth fel skewer ne' os o's pricie fach 'da chi, a chi moyn gwasgu fe mewn yn galed, a torrwch trwyddo fe, 'cos neith y neith y cloves ddim myn' mewn. Oce. Reit. Ond arferol bydde fo 'di tynnu bant drostoch chi yn barod, oce? So jyst miwn trw hwn, ma'r crôn itha caled. A ma'r cloves yn sharp hefyd, so yn garcus. Felly, ie, felly Tra bo' chi'n neud e. Felly jyst yn yn war wasgar yn fan 'na ar hyd y Lan i chi faint 'ych chi'n mynd i mewn, faint o blas chi'n licio, os chi'n licio lot o blas y cloves, rhodwch cyfuniad cyfan drosto fe. Os nad 'ych chi, jyst rhodwch cwpwl mlan ar y top. Reit. Beth ni'n mynd paratoi nesa wedyn yw'r yw'r dressing ni'n mynd i dynnu arno cyn bod ni'n rostio fe. So mwstard Saesneg a twtsh o ddŵr, jyst mewn i bowlen. So yr un twym sy 'ti fan 'na nawr on'd yfe? Ie, mwstard Saesneg, stwff cryf, oce? Jyst bach o dŵr i i i neud e bach mwy tene. Bach yn haws i ni gael i ddodi ar top yr yy yr ham ar ôl i fe rostio. A siwgr brown, oce? Neud y ffordd hyn, achos ni moyn disolfio'r siwgr. Lot o siwgr brown. Cyn i ni ddod fe mewn. Ie, fi 'di dollu pwlan i fewn os ti isio hon. Be' sy'n digwydd, ma'r ma'r siwgr yn felys, a ma'r ha- ma'r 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 mwstard yn ma' spice ynddo fe, ma'r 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 siwgr yn lleihau'r faint o faint o spice sydd ynddo fe, oce? A wedyn ni jyst moyn berwi wnna am am funud tan bod y siwgr yn disolfio. Rhaid troi gwres bant, fi'n gwbod digon hapus bo' wnna'n myn' i fod yn digon twym i neud hwnna. Reit. Oce? So ma'r cloves yn barod. Be' sy isie arnoch chi nawr yw sosban seis Digon mowr i i ffito'r gymryd ham, hwnna. ie. So beth bydd werth ti ddisgwyl ar y sosbenni sydd 'da ti cyn bod ti'n prynu'r ham. Yn gwmws, ie. Achos ma' hwnna wedi digwydd i rai ohonon ni'n barod, Ma' ma' ffordd i neud e heb neud e, gallwch chi roi fe yn yn tray rostio, bach o ddŵr yn y gwilod, a wedyn 'ny ffoil dros y top a coginio fe'n araf yn y ffwrn. Oce. Neith hwnna neud yr un effeth a bys 'dach chi chi'n berwi, on' ma'n gymerid bach mwy o amser i neud. Reit. Oce? Ma' wnna wir efo prynu twrci yndi prynu'r twrci sydd 'di fowr i'r popty. Lot o bobol yn neud 'na. Yndi ie. Oes. Oce, so be' s'da ni fan 'yn nawr, ham sy wedi bod yn berwi, ma' 'wn 'di ga'l cwpwl o byti awr, awr a ugen munud. Nes i foron, nes i Be' sy moron ti hwnna 'na fe? 'fyd ie. Jyst bach o stoc s'da ni fan 'yn. So, 'nai ddangos i shwd i paratoi'r stoc. Oce? So, bay leaves cyfan, twlwch nw mewn. Moron, os o's moron 'da chi, winwnsyn cyfan, twlwch e mewn, a dŵr. O chi ddim yn torri'r winwnsyn? gyd. Jyst Na. Jyst yn gyfa i gyd? Torrwch yn hanner os chi moyn, Ie. sdim rhaid. Twlwch e mewn. Ond be' chi moyn neud yw jyst creu'r stoc 'ma sy'n myn' i coginio neis droso'r ham wedyn, oce? Reit. So wedyn, Lle bant ti'n o'r be' bay ti'n leaves. neud â'r stoc 'na wedyn? Lle ti ddefnyddio hwnna ar gyfer pethe? Bydden Neu ni'n- wedi hallt? Mae bach rhy hallt. Reit. Bydden ni ddim personol ddim yn defnyddio hwnna. Os by' ni moyn neud grefi, bydden ni'n neud grefi ychwanegol gyda stoc cyw iâr. A braster i Ocê. fod gyd wedi meddalu ffwrdd dydi? Yn gwmws, wrth gael yn ei gwmws. berwi. Ie. Ma'r cloves 'na nawr wedi coginio trwyddo, ma' nw bach mwy feddal wrth hwnnw mas. So beth ni O's moyn dim neud... cron ar hwnna 'da ti nawr? Na, O'dd hwnna'n un o ti wedi tynnu bant, Tynnu oedd e? bant, ie. Oce, reit. Sim rhaid ca'l e mlan os nad 'ych chi. Beth ma'r braster yn neud yw dala dala'r lleithder mewn, oce? Os 'yt ti yn gadl y braster mlan, 'yt ti'n tynnu fe off ar y stage 'ma neu ti'n adel e? Beth bydden i'n neud yw tynnu'r braster bant nawr, Oce. ne' os 'ych chi'n lico fraster, gadewch e mlan. Lan i chi'n gwmws. Sim rhaid, sim rhaid ga'l, sim reol bendant ato fe, oce? So, y fwstard nawr dros y top a'r siwgr. Ma' 'wn yw'n glaze ni. O, waw. Oce. Gallwch advert 'Dolig ŵan 'di efo hwnna. O, mae'n neis fel ma' fe Yndi yndyw e? ie. Os bydde hwnna 'di bod bach rhy drwchus bydd raid i chi rwto fe mewn, Ie. oce? Ond gadewch fe oeri cyn bo' chi'n neud e, ond jyst y dŵr sy'n helpu fan 'yn, oce? Oce. Nesa, oren fach mewn i'r tray, cwpwl o bay leaves eto, oce? Tip fach tro 'ma, bach o ddŵr yn gwilod y tray, helpu chi pryd chi'n mynd i golchi lan. Reit. Oce. Am ddim rheswm arall. Neith y siwgr ddim llosgi yn y ffrwmpan, ma' wnna myn' i cadw wnna yn digon hawdd Wrth gwrs ma' i chi i siwgr yn coginio. hwnna o hyd y tŷ dydi? So hwnna wedyn, hwnna 'di ga'l hanner awr yn y ffwrn, ddo fe mas. Chi'n O rostio. waw! So mewn ffordd cwpla fe bant ar y ffwrn i ti yndyfe? Beth 'yn ni'n neud jyst rhoi haenen wedyn bod yn carameleiddio neis. A wedyn Ie. bydd yn barod i bita. Be' chi moyn neud jyst gadewch i fe i orffwys am tua hanner awr. Yn bwysig iawn pob tro fi'n siarad byti cig, cig yn caledu, gorffwys neis a bydde lot o lot o well chi fita. Ie. Oce. Dwi isie gwenu ar hyn o bryd. Waw ma' hwn ma' hwn yn edrych mor neis on'd yw e? Anhygoel. Yr oren, rhowch y sigle bach ar top o fe, neu rwtwch e mewn. Gadewch yn oer i ychydig, ma' rain yn dwym. Ond oren, jyst rhoi blas ychwanegol, Nadoligedd at y ham. Mas o fyna, a gadewch i fo i orffwys am sbel fach ar tray cyn bo' chi'n barod i fita fe. O waw. Dyma'r pwynt lle dwi Methu cytuno efo gorffwys rhywbeth, achos dwi'n gweld rwan a dwi eisiau fwyta fo Sai'n bwyta fe syth, Ie. dwi'n gwybod. So mae e'n, ma' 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 hwnna jyst yn edrych... Mae e'n edrych yn adolygydd, ac eto, ti'n allet ti wneud hwnna trwy flwyddyn, gallet ti? Trwy'r flwyddyn, Ond gadewch y ti'n meddwl cloves mae e mas, jyst- neu, ie. neu gadewch yr oren mas. T'wo, ond i fi'n bersonol, mae'r ma oren yn helpu gyda pa mor hallt yw'r cig. Os Mae'r ma oren yn denu'r yr, yr, yr halen mas o'r cig, a wedyn mae'n jyst yn niwtraleiddio fe tra mae'n coginio. Mae ma wedyn gallu blas cig lot well. Grêt. Reit, oce. Diolch, Na re, Sian. Ti'n mynd i adael i hwnna i orffwys, ond ti'n mynd i sleisio fe nes ymlaen, ydw Ydw, ti? ydw. Wel, ma' raid Ni'n fo. mynd i flasu fe, Byddai yndyn ni? flin. Tip bach sydd wedi weini fe wedyn. Ar y